Tere tulemast harjutustundi. Selles harjutustunnis me vaatame mõnevõrra keerukamat näidet nüüd EPANET tarkvaras ja see näide baseerub meil Help menüüst leitava valiku tutorial varal. Selle näite eesmärgiks on lisaks nüüd hüdraulilisele arvutusele ka vee kvaliteedi hindamine, täpsemalt siis vee vanuse hindamine ja me teostame selle mudeli juures nüüd juba 3 ööpäevase arvutuse. Mitte ühe konkreetse ajahetke näidet. Nagu ikka uue projekti tegemiseks, ma võtan kõigepealt File New. Enne kui me hakkame nüüd eelpool toodud võrku välja joonestama, me seadistame taas mõningad eelsätted. Nii et kõigepealt võtame menüüst Project Defaults. Kontrollime, et meil ei oleks mitte ühtegi eesliidet määratud nüüd ID Labels paani peal. Nende eesliidete mõte on siis see, et kui me hakkame ID numbreid lisama nüüd võrguelementidele, siis siin lisatud eesliide lisatakse automaatselt ette. Selles näites me seda ei kasuta. Nüüd, mis puudutab elementide lisamisel nummerdamist, siis nende juures on oluline see ID increment, nii et antud juhul on siin väärtus 1, mis siis tähendab seda, et iga järgnev element on eelmisest ühe numbri võrra suurem. Nüüd läheme paanile Hydraulics ja kontrollime taas, et meil oleks valitud ühikusüsteem LPS, liters per second, ja rõhukao arvutamise valem Darcy-Weisbach, DV. Kui me oleme teinud teatud seadistused selles defaults dialoogis, on meil võimalik need salvestada edasisteks projektideks. Sellisel juhul ma pean panema siia linnukese Save as defaults for all new projects. Antud juhul me seda ei tee. Nii et lihtsalt okei. Nüüd järgmisena määrame kohe ka, kuidas näidatakse elemente, kas näidatakse elementide ID-sid. Selle jaoks ma võtan menüüst Few Options, aga selle sama dialoogi saan ma ka ikka läbi selle nupuga siin Options. Nii et võtame siit Few Options, valime nüüd Notation ja lisame linnukesega Display Node IDs ja Display Link IDs. Seejärel võtame alamgrupi Symbols ja kontrollime, et siin oleksid valitud kõik read. Siin on siis võimalik mõnda elementi lihtsalt välja lülitada, mitte esitada. Seejärel klikime OK. Nüüd võime alustada võrguskeemi joonestamisega. Ja kõigepealt me lisame reservaari. See on siis meie sisendpunkt, nii et võtan siit ülevalt töövahendi reservoir ja teen siin vasakul pool üleservas kliki. See on meie reservoir. Nüüd juhul, kui neid nuppe ei ole meil näha või oleme nad ära kogemata peitnud, siis me saame need taas esitada, kui võtame siit View, Toolbars ja Map. Seejärel lisame nüüd oma võrgule sõlmpunktid, nii et võtame siit Add Junction, lisame sõlmpunktid 1, seejärel teine sõlmpunkt, kolmas sõlmpunkt, neljas sõlmpunkt, viies sõlmpunkt ja kuues sõlmpunkt. Kuna ka selle näite juures me teeme ülesannet skeemipõhiselt, siis on meie jaoks oluline, et siin all vasakus nurgas oleks auto length offi peal. Sellisel juhul me saame sisestada torude pikkused läbi parameetrite akna ja me ei pea muretsema sellepärast, et juhul kui me hiljem natukese korrigeerime sõlmed asukohta, et torude pikkused siis muutuksid. Lisame ka mahuti. Mahuti tegemiseks on siin nupp Add Tank. See tuleb siia paremasse serva. Ja pange tähele siis, kuidas ID numbrid kasvavad. See on just see ID increment ja me hakkame siis reservuaarist alates lugema kasvavas järjekorras. Järgnevalt joonestame torud. Lisame siis töövahendiga Add Pipe toru punkti 2 ja punkti 3 vahele. Seejärel punkti 3 ja punkti 4 vahele, punkti 4 punkti 8 vahele, punkti 4 punkti 5 vahele, punkti 3 punkti 6 vahele, punkti 5 punkti 6 vahele, punkti 6 punkti 7 vahele. Nüüd punktist 5 punkti 7 läheb meil kaarjastoru. Selle tegemiseks siis klikime vahepunktides, no umbes viies vahepunktis, et kujutada siin kaarjatoru. Ja lisame ka pumba. EPANET käsitleb pumpa ka kui ingliskeelne nimetus link. Seetõttu on vaja pumba jaoks siis
taas alguspunkti ja lõpppunkti. Nii et nendeks on meil siis see 1 ja 2. Klikin ühe peal ja seejärel kahe peal. Me saame sellele kaardile lisada ka mõned tekstiväljad. Näiteks tähistame selle reservuaari kirjaga allikas. Valime töövahendi Add Label. Klikime siin reservuaari lähedal ja trükkime allikas Enter. Lisame tekstivälja ka pumba juurde. Kirjutame pump ja lisame tekstivälja ka mahuti lähedale. Kirjutame siia mahuti. Nüüd klikin siin nupupaanil üleval mustal noolel, et lõpetada teksti lisamine. Meil on võimalik nüüd elementide asukohta natukese korrigeerida. Võibolla näiteks siin soovime seda mahutit natukese allapoole tirida, võibolla ka punkti 4 natukese allapoole. See nüüd sõltub, kuidas keegi on selle joonestanud. Kui me soovime muuta ka selle toru kõverusraadiust, siis ma valin selle toru kõigepealt ja seejärel võtan nüüd siit selle musta noole kõrval oleva Select Vertex töövahendi. Nüüd kuvatakse mulle kõiki neid punkte, kus ma klikkisin, et luua selline kaarjas toru ja ma saan neid punkte nüüd siin ümber paigutada. Aga saan lisada ka uusi punkte, tehes parema kliki ja valides siis Add Vertex või kustutada Delete Vertex. Nii et teeme natukese võibolla selle sujuvama. Kui olen selle töö lõpetanud, klikin taas siin mustal noolel. Järgnevalt võime me asuda siis objektide parameetrite sisestamise juurde. Aga enne veel kontrollime, et meil oleksid sõlmede ja torude ID-numbrid sellised, nagu on nad ka lähtejoonise peal. Ja seda seetõttu, et meil on sellisel juhul neid parameetreid tabelite järgi lihtsam sisestada. Ja ma teen selle muudatuse ära, seejärel asume parameetrite sisestuse juurde. Nii, oleme nüüd ära muutnud kõikide elementide ID-d vastavalt sellele, nagu on lähtejoonisel. Seejärel võime asuda parameetrite sisestamise juurde. Parameetrit saame sisestada nii, et kas me teeme topeltkliki elemendil, näiteks elemendil number 2, avaneb siis vastav properties aken. Võime valida esmalt elementi ja teha parema kliki ja valida siit properties. Või siis võime minna browser aknasse, siin paremal pool, ja klikkida siin edit, olles eelnevalt valinud siis elementi tüübi ja ID numbri. Meie kasutame selles näites enamjaolt topeltklikki. Alustame sõlmedest ja lisame sõlmedele nii kõrgusmärgi kui ka siis tarbimise. Alustan siit reservuaarist end topeltklikki ja sellele lisan kõrguse 214 meetrit. Tarbimist siin ei ole. Seejärel võtame sõlme number 2. Ja sõlmele number 2 läheb samamoodi 214 meetrit ning ka siin on tarbimine base demand 0. Seejärel võtan kolmanda sõlme. Siin on 217 meetrit ja tarbimine on 9.46 liitrit sekundis. Seejärel võtan neljanda sõlme. Neljandas sõlmes on kõrgus 214 ja tarbimine 9.46 liitrit sekundis. Seejärel sõlm number 5. Siin on maapind 198 meetrit ja tarbimine 12.62 liitrit sekundis. Järgmisena punkt number 6. Siin on kõrgusmärk 214 meetrit ja tarbimine 9.46 liitrit sekundis. Seejärel punkt number 7. Siin on kõrgusmärk 214 meetrit ja tarbimine on 0. Ning viimaks meie mahuti ID numbriga 8. Siin on maapinna kõrgusmärk 253 meetrit. Sulgen korraks selle dialoogi. Järgmisena sisestame mahutile lisaparameetrid. Klikin uuesti mahuti peal ja te näete, et siin on nüüd terve rida uusi parameetrid, mida me ei ole siiamaani käsitlenud. Lisaks mahuti kõrgusmärgile on meil veel ka initial level. See siis tähistab, kui palju vett on meil mahutis ja meie paneme siia 1 meeter. Nii et neid kõrgusmärke, mida me nüüd siin level ridadele hakkame sisestama, neid siis vaadatakse just selle kogu kõrgusmärgi suhtes. Lisaks paneme maximum level, see on 6 meetrit ja minimum level võib olla 0. Kontrollime, et mahuti läbimõõt oleks 18 meetrites on see ja sulgeme taas parameetrite sisestamisakna. Nüüd järgnevalt sisestame parameetrid ka torudele ja taas vaatame lähtetabelit ja alustame esimesest torust.
toru number 1, teeme selle topeltkliki ja sisestame toru pikkuseks 915 meetrites on see parameeter, seejärel läbimõõt, see on millimeetrites 356 millimeetrit ja kareduseks sisestame 0,3, taas on see millimeetrites. See vastab ligikaudu uuele terastorule. Võtame toru number 2, selle pikkus on 1525 meetrit, läbimõõt 305 millimeetrit ja karedus 0,3 millimeetrit. Võtame toru number 3, selle pikkus on 1525 meetrit, läbimõõt on 203 millimeetrit ja karedus 0,3 millimeetrit. Toru number 4, selle pikkus on ka 1525 meetrit, läbimõõt on 203 millimeetrit ja karedus on 0,3 millimeetrit. Toru number 5, siia sisestame 1525 meetrit, on siis pikkus, seejärel läbimõõt on 203 millimeetrit ja karedus on 0,3 millimeetrit. Toru number 6, kõigepealt taas pikkus, see on 2135 meetrit, seejärel läbimõõt on 254 millimeetrit ja karedus 0,3 millimeetrit. Seejärel toru number 7, selle pikkus on 1525 meetrit, läbimõõt on 152 millimeetrit ja karedus on 0,3 millimeetrit. Ja lõpuks toru number 8, selle pikkus on 2135 meetrit, läbimõõt on 152 millimeetrit ja karedus on taas 0,3 millimeetrit. Sellega oleme lõpetanud ka parameetrite sisestuse torudele. Nüüd järgnevalt peame sisestama pumbagraafiku. Meil on siis mudelis ka üks pump, nii et valime selle pumba, teen topeltklikki siin ja kõigepealt määran talle ära nüüd pumbagraafiku ID-numbri. Sisestan siia number 1. Seejärel asume looma nüüd graafikut nimetusega number 1. Graafikuid saame me luua brauseraknas. Taas keskendume siia paremale poole. Olles paani pealt data, teen lahti siit hüpikmenüü ja võtan valiku Curves. Nüüd siia alla lisan siis ühe uue pumbagraafiku, klikkides siin all nupul Add. Avatakse dialoog, kus siis jätan Curve ID, jätan meelega number 1 peale, nii nagu alguses ka välja pakutakse. Antud näites me sisestame pumbagraafiku ühe punkti järgi. Selle punkti vooluhulga ja tõstekõrguse me anname siin alumises aknas. Meil on siis flow, mis on jällegi liitrit sekundites, kuna ühikute süsteem on LPS. Flow vooluhulk on meil 37.83 liitrit sekundis. Ja selle juures on meil tõstekõrgus 46 meetrit. Kui ma klikin nüüd siin kuskil tühjas lahtris, siis Epanet joonestab mul välja automaatselt selle ühe punkti järgi graafiku. Ja ta annab ka siis selle graafiku üldvalemi. Siin siis head on võrdne mingisugune funktsioon vooluhulgast 6. Meil on võimalik anda ka mingi kirjeldus. Eriti oluline on see siis, kui meil on tegemist paljude pumpadega joonises, siis oleks mõistlik lisada ka siia mingi kirjeldus. Klikin seejärel OK, mis järel on mul salvestatud üks pumbagraafik. Ja kuna pumbagraafik annab nimetust 1, meie eelnevalt lisasime pumbale siia reale 1, siis on see pump seotud just selle loodud graafikuga. Me oleme päris palju tööd ära teinud, nüüd kindlasti tasub ka aeg-ajalt projekti salvestada. Nii et võtame siit menüüst File ja Save. Seejärel salvestame selle endale meelepärasse kataloogi ja paneme nimetuse näiteks harjutus 08. Faili laiend on siis meil net. Klikime nupul Save. Me võime nüüd oma mudeli käivitada ja hetkel arvutatakse siis meie mudel ühele kindlale ajahetkele. Nii et klikime nupul Run, mudel arvutatakse läbi ja kui kõik on õigesti sisestatud, siis ilmub kiri siia Run was successful. Nii et klikime OK. Suurendame natuke oma joonist ja seejärel laseme värvikoodiga esitada analüüsi tulemusi. Seda me saame ikka teha siin brauseraknas. Lähen paanile Map ja saan valida siis nii sõlmedele
nodes kui ka torudele links mingi parameetri, mida värvi koodis esitatakse mul siin joonisel. Võtame näiteks sõlmede juures pressure, vaba rõhk. Esitatakse nüüd värvi koodis siis vaba rõhk vastavalt sellele legendile siin. Taas on meil võimalik muuta siin toodud vahemikke. Teen parema kliki ja ütlen equal intervals, seejärel OK. Hetkel me näeme, et siin võrgu päris tagumises otsas on meil tegemist teissuguse vahemikuga, rõhuvahemikuga kui esimeses otsas. Me saame alati vaadata mingi konkreetse punkti arvutustulemusi nii, et teeme sellel objektil topelt klõpsu. Ja siin properties aknas me näeme lahtrites, mis on helekollase varjundiga, nüüd arvutatud parameetrid. Näeme hulka, mida konkreetne sõlm antud juhul tarbib. Seejärel ka total head, see on siis vabarõhk plus maapind, surve kõrgus. Näeme ka vabarõhk, pressure, mis on siis vedeliku sambas. Ja juhul kui meil on aktiveeritud ka vee kvaliteedi arvutus, siis näidatakse ka siin parameetrid. Antud juhul me tegime arvutuse nüüd ühele kindlale ajahetkele. Kui me soovime aga oma mudelit arvutada näiteks mitmele tunnile või ööpäevale või tervele nädalale, siis sellisel juhul anname ette ka tarbimisgraafikud. Tarbimisgraafikuid me saame lisada taas siin brauseri aknas. Nii et brauseri aknas võtan kõigepealt paani data, seejärel siit hüpikmenüüst valin patterns ja teen siia alla ühe uue graafiku. Add, selle nimetus on automaatselt number 1. Ja siia aknasse saan siis lisada koefitsiente, kuidas mingit keskmist tarbimist mingi tunni lõikes ümber arvutatakse. Meie lisame siia nelja esimesse kasti järgmised väärtused. Esimese numbri alla 0.5, teise numbri alla 1.3, kolmanda numbri alla 1.0 ja neljanda punkti alla 1.2. Meie tarbimisgraafik on siis sellise kujuga. Peame ka määrama, mis moodi neid sisestatud numbreid nüüd vaadatakse. Kas neid vaadatakse nüüd iga tunni kohta või nüüd üks konkreetne number kehtib näiteks 6 tunni kohta. Antud juhul meil tõepoolest kehtib üks siin esitatud number 6 tunni kohta, sellisel juhul neli arvu on sisestatud, on meil 24 tundi ehk üks ööpäev tervikuna. Seda me saame aga nüüd määrata teises aknas. Klikime siin OK ja seejärel jällegi siin brauseri aknas võtame nüüd valiku Options. Seejärel siit Times, teeme sellel topelt kliki. Selles aknas on mul võimalik nüüd määrata, kas arvutatakse nüüd mingile konkreetsele ajahetkele. Te näete, et siin Total Duration on hetkel 0. Siia maani me oleme arvutanud ainult konkreetset ajahetke. Aga mul on võimalik ära muuta see nüüd näiteks 3 ööpäeva. Te näete, et selle sisestamine käib siis tunnid, koolon, minutid. Kui ma kirjutan siia arvu 72, siis on see 72 tundi, teise sõnu on see 3 korda 24 ehk 3 ööpäeva. Järgmisena, nüüd selleks, et tarbimisgraafikut muudetakse iga 6 tunni tagant, ma muudan numbri 1 6 peale. Ehk siis see pattern time step on nüüd väärtusel 6. Seejärel sulgen selle akna. Me peame nüüd ütlema, et tarbimispunktides kasutatakse meie poolt loodud tarbimisgraafikut. Seda me saame sisestada iga sõlme jaoks eraldi, näiteks teen number 2 sõlme peal kliki ja meil on rida siin Demand Pattern, kuhu tuleb mul kirjutada siis selle loodud tarbimisgraafiku ID number. Antud juhul on see number 1. Kui meil on aga tegemist ühe ja sama tarbimisgraafikuga kõikides tarbimispunktides, siis selle lisamiseks on meil märksa lihtsam võimalus. Nimelt ma võin seda teha siis taas siit brauseri aknast, olles paani peal data, võtan valiku Hydraulics, teen topelt kliki selle peal ja meil on nüüd siin rida Default Pattern ja siin on praegu meil vaikimisi number 1. Juhul kui meie graafiku nimetus ei oleks seda, siis muudan seda just siin rea peal. Ja antud hetkel siis kasutataksegi seda ühte kindlat tarbimisgraafikut kõikide tarbimispunktide juures. Sulgeme selle akna. Taas me võime oma mudelit arvutada. Klikkides nupul Run. Arvutus oli kiire, vigu ei leitud. Klikin OK. Nüüd arvutustulemusi erinevatel ajahetkedel ma saan vaadata paanilt Map. Ikka siin brauser aknas, paan Map. Ja kui ei ole enam tegemist statsionaarse arvutusega, siis aktiveeritakse meil siin alumises sektsioonis
ajakastikene, time, kus me saame valida siis meid huvitava konkreetse tunni. Siin peaks olema neid siis 72 tundi. Aga kuna meie tarbimisgraafik on defineeritud, et iga kuue tunni tagant muutub olukord võrgus, siis tegelikkuses, kui me siin klikime nupul forward, siis värvitoon, kui muutub, muutub alati ainult iga kuuenda tunni juures. Siin läheb ta siis tunni kaupa meil kuni lõpuni välja. Meil on võimalik klikkida nupul stop ja seejärel ühe kaupa ise edasi minna kuni lõpuni. Antud juhul muidugi hüdraulilise arvutuse seisukohalt ei pea me arvutama 172 tundi, sest selles osas kõik kordub. Esimene ööpäev, teine ööpäev, kolmas ööpäev. Siiski, kui me soovime vaadata näiteks mahuti dünaamikat, mahuti on paigutatud siia selleks, et kompenseerida tarbimist näiteks tipptundidel, sellest aspektist lähtuvalt on oluline teha ka samamoodi pikemaid arvutusi. Kui me muudame siin brauseraknas mõnda parameetrit või soovime siis esitada mingit muud parameetrit, siis vastavalt sellele muutub kohe ka see, mida näidatakse meile siin joonise aknas. Me võime näiteks aktiveerida ka väärtuste esituse, selle jaoks klikin siin nupul Options, Notation peal, valin Display Node Values, Display Link Values, Font Size, 10 peale, OK. Ja näiteks kui ma nüüd klikin siin erinevatel tundidel, siis te näete, et need numbrid ajas muutuvad. Võime võtta näiteks links, ehk siis torude juures voolukiiruse, velocity ja uuesti klikkida erinevatel tundidel. Taas need numbrid meil muutuvad. Järgmisena me teeme ka ühe lihtsama veekvaliteedi analüüsi. Me teeme veekvaliteedi analüüsi lähtuvalt nüüd veevanusest. Püüame hinnata veevanust torustikus. Selle tegemiseks me peame nüüd aktiveerima ka veekvaliteedi arvutuse. Teeme seda siin brauseri aknas, paani pealt data, klikime Real Quality ja te näete, et hetkel parameter on siin none, ehk siis veekvaliteedi analüüsi ei tehta. Kui ma klikin siin hüpikmenüüs, ma saan valida nüüd siis, kas ma soovin näiteks mingi keemilise aine levikut uurida võrgus või siis soovin ainult veevanust hinnata. Age on siis hetke valik. Sulgen akna ja teostan uuesti arvutuse. Arvutus õnnestus, sulgen selle. Vaatame nüüd mahutit, kuidas siin mingi parameeter ajas muutub. Kui ma soovin graafikut luua nüüd konkreetse objekti kohta, siis ma valin kõigepealt selle objekti ja seejärel siin ülevalt nupurivist võtan Graph. Klikin nupul Graph. Kui eelnevalt oli meil objekt valitud, kuvatakse see nüüd siin aknas. Ma saan valida seejärel parameetri, mis mind huvitab graafikul ja valin siin head parameetri. Seejärel klikin OK. See on meie graafik. Sellelt graafikult on selgelt näha teatav perioodiline käitumine. Kuid see perioodiline käitumine on tingitud asjaolust lihtsalt, et meil on tarbimisgraafik ühe ööpäeva lõikes üks ja sama, nii et kui me vaatame siin 24 tunni kaupa, see kuju enam vähem säilub. Samas me näeme seda, et mahuti maht kasvab kokkuvõttes. Me võime vaadata ka selles mahutis olevat veevanust. Klikime siin uuesti mahuti peal, seejärel nupul Graph. Parameter võtame siit nüüd Age ja seejärel OK. Nüüd sellelt graafikult on siis taas näha teatav perioodilisus, kuid me näeme ka seda, et kolme ööpäeva lõikes meie veevanus pidevalt kasvab. Ja see ei ole veekvaliteedi seisukohast üldsegi mitte hea. Mis me saame teha? Sulgen selle akna ja ma lisan nüüd sellele mahutile ühe uue parameetri. Ma teen sellel mahutil topeltkliki ja meil on siin üks parameeter Initial Quality. Trükin siia 60. See on tundides see väärtus, 60 tundi. Ja see nüüd tähendab siis seda, kui palju on analüüsi algushetkeks meie vesi juba mahutis seisnud, mitu tundi. Tavaliselt mingi vee hulk on alati mahutis juba olemas, kui me hakkame arvutust tegema. Sulgen selle akna ja panen uuesti mudeli arvutama. Arvutus õnnestus. Taas valin mahuti, teen graafiku, vaatan vee vanust. Okei. Me näeme, et olukord on hoopis teissugune. Te näete, et ajahetkel 0 on meil nüüd vee vanus siis 60 tundi juba ja nüüd siit hakkab ta siis dünaamiliselt
muutuma. Aga endiselt me näeme, et see vee vanus kasvab. Selles osas midagi ei muutu. Me saame vaadata nüüd veelgi pikema ajaperioodi lõikes. Vaatame näiteks 10 ööpäeva. Selle jaoks sulgen kõigepealt selle akna siin. Browser aknas valin nüüd Options, seejärel Times, teen doppelklikki ja trükkin siia reale nüüd Total Duration 240 tundi. Seejärel sulgen akna ja arvutan uuesti. Arvutus õnnestus, klikin OK ja vaatame taas mahuti parameetrit graafikkujul. Võtame taas siit Age, OK. Me näeme ka, et pikem aja vältel endiselt mahutis olev vesi pidevalt vananeb. Nii et see arvutus nüüd peaks esitama meile need probleemsed kohad, mida me peaksime võrgu disaini juures arvestama. Ja antud juhul me peaksime igal juhul siis vältima selles mahutis oleva vee pidevat vananemist, mis on otsene vee kvaliteeti halvustav näitaja. Teisi sõnu, me peame suutma seda mahutit paremini ära kasutada, mitte nii, et siia alati juurde pumbatakse. Ja üheks võimaluseks on näiteks see, et pumbale lisatakse regulaator, pöörete aru regulaator, ja rakendatakse see tööle niivisi, et mahutis olevat vett kasutatakse paremini ära. Ja kui mahuti vee tase on teatud miinimumini viidud, siis uuesti hakkab pump sinna mahutisse vett juurde viima. Kokkuvõttes selles näites me õppisime looma märksa keerukamat mudelit. Vaatasime lähemalt lisaobjekte mahutit, me vaatasime ka pumpa ja pumbagraafikut. Lisaks õppisime tundma ja lisama ka tarbimisgraafikuid. Selles näites me tegime ka dünaamilise arvutuse, mis siis ei vaatle mitte ainult konkreetset ajahetke, vaid näiteks ööpäeva, kahte ööpäeva, aga miks ka mitte 10 ööpäeva. See lõpetab nüüd harjutustunni edasistes tundides me vaatame veel EPA-neti lisavõimalusi.